أعزائي الطلبة، نلتقي اليوم مع درس جديد يتعلق ب la subordonnée circonstancielle de but أو الجملة التابعة الظرفية والتي تفيد الهدف. J'observe et j'analyse. ألاحظ وأحلل. La journée internationale du vivre ensemble en paix. اليوم الدولي للعيش معا في سلام. Le texte présenté par l'Algérie à l'Assemblée générale des Nations unies. النص المقدم من طرف الجزائر للجمعية العامة للأمم المتحدة a été adopté sans vote et proclame le 16 mai Journée internationale du vivre ensemble en paix. تم تبنيه أو تبنته الجمعية بدون انتخاب وأعلن 16 من ماي يوما دوليا للعيش معا في سلام. Pour que soient mobilisés régulièrement les efforts de la communauté internationale من أجل تجنيد بانتظام المجهودات أو مجهودات المجموعة الدولية en faveur de la paix لصالح السلم de la tolérance والتسامح de l'inclusion الاندماج de la compréhension التفاهم et de la solidarité التضامن est l'occasion pour tous d'exprimer le désir profond de vivre وكان مناسبة للجميع للتعبير عن رغبتهم العميقة في العيش et d'agir ensemble والتأثير أو التفاعل معا unis dans la différence et dans la diversité موحدين باختلافهم وتنوعهم en vue de bâtir un monde viable بغرض بناء عالم قابل للعيش reposant sur la paix يستريح أو مبني على الأمن la solidarité التضامن et l'harmonie والتجانس. Journal des Nations Unies du 8 décembre 2017. جريدة الأمم المتحدة 8 décembre 2017. La première question: quel est le titre du texte présenté par l'Algérie? La réponse: le titre du texte présenté par l'Algérie est La Journée internationale du vivre ensemble en paix. Deuxièmement, quel est le but de cette initiative? ما هو الهدف من هذه المبادرة? La réponse: le but de cette initiative est de mobiliser les efforts de la communauté internationale en faveur de la paix, de la tolérance, de l'inclusion, de la compréhension et de la solidarité. Troisièmement, relève dans le texte l'expression qui introduit la subordonnée de but. استخرج من النص العبارة التي تسبق الجملة الدالة أو التي تفيد الهدف. La subordonnée de but est introduite par la conjonction pour que الجملة التابعة والتي تفيد الهدف جاءت مسبوقة بأداة الربط la conjonction pour que. Je retiens. La proposition subordonnée circonstancielle de but est utilisée pour exprimer l'intention, l'objectif à atteindre ou au contraire à éviter. إذن الجملة التابعة والمرؤوسة أو الملحقة والظرفية التي تفيد الهدف تستخدم للتعبير عن النية أو الهدف المراد الوصول إليه أو الذي نرغب في الوصول إليه أو على العكس من ذلك الذي نريد تفاديه أو اجتنابه. Elle peut commencer par يمكن أن تكون مبدوءة أو تبدأ ب pour que afin que
de crainte que, de peur que. Le verbe de la subordonnée de but est au subjonctif, car il s'agit d'exprimer une intention et non un résultat certain. الفعل الذي موجود في la subordonnée circonstancielle de but يجب أن يصرف في le subjonctif. وعلى التلاميذ حفظ le subjonctif لأنه مهم في هذا الدرس. Car il s'agit d'exprimer une intention et non un résultat certain. لماذا نستخدم le subjonctif وليس l'indicatif؟ لأن الهدف من هذا هو التعبير عن نية وليس عن نتيجة حتمية أو مؤكدة. وللتوضيح أكثر نقوم بهذا التذكير أو un petit rappel للشرح أكثر. إذن للتذكير، ما هي أنواع les subordonnées؟ كاين هناك 3 أنواع من les subordonnées. كاين la subordonnée relative, la subordonnée complétive et la subordonnée circonstancielle، وهي موضوعنا اليوم. ولا subordonnée circonstancielle بدورها تنقسم إلى عدة أقسام. وقبل ذلك la subordonnée circonstancielle تأتي بعد la conjonction أداة الربط، وقبل أداة الربط تكون هناك la proposition principale. قدمنا لكم هذا التوضيح حتى يفهم التلميذ ما معنى la subordonnée circonstancielle، وهي الجملة التابعة والمرؤوسة ل la proposition principale وتجمع بينهما أداة ربط هي la conjonction. Donc la subordonnée circonstancielle peut être, ou la circonstance peut être de temps, de cause, de conséquence, de but, de condition, de comparaison, d'opposition. إذن هناك عدة أنواع، ودرسنا اليوم يتعلق بنوع من هذه الأنواع وهو le but. La subordonnée circonstancielle de but. إذن une subordonnée circonstancielle de but الملحقة أو المرؤوسة الظرفية التي تفيد الهدف exprime l'intention, l'objectif à atteindre ou à éviter. تعبر عن النية أو الهدف المراد بلوغه أو المراد تجنبه أو تفاديه. و elle commence par pour que, afin que, de sorte que, de crainte que. و elle se conjugue au subjonctif حيثما يكون que يكون le subjonctif. والآن نحاول أن نشرح أكثر بأمثلة. On donne des exemples pour mieux comprendre. Dans la phrase complexe, la proposition subordonnée circonstancielle de but est utilisée pour exprimer l'objectif à atteindre, pour que, afin que. Exemple, elle a fait des économies afin qu'elle puisse partir en vacances. قامت باقتصاد في الماديات، اقتصدت كي يمكنها الذهاب في عطلة. نلاحظ أن le verbe pouvoir est conjugué au subjonctif، il devient puisse. المثال الآخر، il doit se lever très tôt pour qu'il aille au travail. يجب أن يستيقظ باكرا حتى يتمكن من الذهاب إلى العمل. نلاحظ أن le verbe aller devient aille parce qu'il est conjugué au subjonctif. Deuxième cas, la proposition subordonnée circonstancielle peut exprimer l'objectif à éviter، ويمكن أن يكون الهدف لتفاديه، وفي هذه الحالة نستخدم de crainte que et de peur que. Exemple, prends ton parapluie de crainte qu'il pleuve. خذ مطريتك
حتى خشية أن تمطر. Il a préféré se taire de peur qu'il chante faux. فضل السكوت خوفا من أن يغني بخطأ. éclairage توضيح. فيما سبق تحدثنا عن la proposition subordonnée circonstancielle، ولكن هذه الجزئية لتوضح في حالة une phrase simple، في حالة وجود جملة بسيطة. هنا يختلف الأمر، لا نستخدم le subjonctif ولا نقول afin que pour que، لا نستخدم subjonctif ونقول afin de et pour، et de peur de وليس de peur que، de crainte de وليس de crainte que. وفي هذه الحالة يكون الهدف معبر عنه بالعبارة التالية: afin de, pour, dans le but de peur de crainte de, en vue de. وفي الجدول أو التوضيح التالي يظهر أن هذه الأدوات نضيف إليها تكون متبوعة بأن groupe nominal ou un verbe à l'infinitif وليس au subjonctif. Exemple: il a construit un garage pour mettre sa voiture à l'abri. بنى مستودعا أو مرآبا ليضع سيارته في الحماية أو في منأى. Il fait des heures supplémentaires en vue d'une promotion. يقوم بساعات إضافية بهدف الترقية أو للحصول على ترقية. نلاحظ هنا أن الأفعال جاءت à l'infinitif après pour et en vue de. Je vérifie. La subordonnée de but est toujours au subjonctif. Oui, c'est vrai. Vrai. La subordonnée de but est toujours au subjonctif. La subordonnée de but peut être introduite par parce que. Non, c'est faux. L'idée de but ne peut être exprimée dans une phrase simple. C'est faux. Parce que ici existe ne. L'idée de but peut être et non ne peut être. Donc c'est faux. Je m'entraîne. أتمرن أو أتدرب. Je recopie les phrases suivantes en soulignant les subordonnées de but. أعيد كتابة الجمل التالية وأضع سطرا على المرؤوسات التي تفيد الهدف. Mon arrière-grand-père a toujours lutté pour que le fillette de son village aille à l'école. جدي الأول كافح دوما حتى يذهب أو تذهب البنات أو بنات القرية للمدرسة. Pour que les fillettes de son village aillent à l'école. هذه هي la subordonnée de but. L'Algérie a fait le choix de la médecine gratuite afin que tous les citoyens puissent accéder aux soins. الجزائر اختارت الطب المجاني حتى يتمكن المواطنون من الحصول على العلاج. Afin que tous les citoyens puissent accéder aux soins. La charte des droits de l'enfant ميثاق حقوق الطفل a vu le jour afin de protéger ظهر حتى يحمي cette catégorie de la population mondiale. هذه الفئة من سكان العالم. Afin de protéger cette catégorie de la population mondiale. Elle a eu recours à un avocat de peur que ses droits ne soient bafoués. لجأت إلى محام خوفا
من ضياع حقوقها pour que ces droits ne soient bafoués. Les associations des droits humains جمعيات حقوق الإنسان luttent pour l'éradication de toute forme d'injustice تكافح من أجل اجتثاث أي شكل من أشكال الظلم أو اللا عدالة pour l'éradication de toute forme d'injustice. Deuxièmement, je complète les phrases suivantes avec les locutions conjonctives qui introduisent une subordonnée de but. أكمل الجمل التالية باستخدام أدوات الربط التي تسبق المرؤوسة أو اللاحقة التي تفيد الهدف. Petit A, en 1957, le FLN a décidé d'une grève de 8 jours pour que la question algérienne soit débattue à la 7e Assemblée de l'ONU. في 1957 جبهة التحرير قررت إضراب 8 أيام حتى أو من أجل أن المسألة الجزائرية يتم مناقشتها في مجلس الأمم منظمة الأمم المتحدة السابع. استخدمنا هنا pour que لأن يفيد الهدف ولأن le verbe est conjugué au subjonctif. B. Des associations font pression sur le gouvernement de crainte que les réfugiés ne soient maltraités. لماذا de crainte que؟ لأن المعنى يفيد ذلك ونظرا لاستخدام ne ici. الجمعيات ضغطت على الحكومات خوفا من تعرض اللاجئين لسوء المعاملة أو أن يساء معاملة اللاجئين. De crainte que des réfugiés ne soient maltraités. C'est le professeur lit des articles de la charte des droits de l'enfant. الأستاذ يقرأ مواد من الميثاق حقوق الطفل afin que les élèves préparent leur exposé حتى يحضر التلاميذ عروضهم. Des associations humanitaires organisent des spectacles pour que les enfants hospitalisés se divertissent. الجمعيات الإنسانية أو ذات الطابع الإنساني تنظم تظاهرات حتى أو من أجل الأطفال الموجودين في المستشفى يستفيدوا من الترفيه. La société civile se mobilise de peur que le phénomène des femmes battues ne soit marginalisé. المجتمع المدني تجند خوفا من أن ظاهرة تعرض النساء للعنف ستكون مهمشة. Troisièmement, je complète les phrases suivantes de façon à exprimer le but. أكمل الجمل التالية حيث يتم التعبير عن الهدف أو بطريقة تسمح بالتعبير عن الهدف. A. Les enfants ont le droit de s'exprimer librement afin de الأطفال لهم الحق في التعبير بحرية
حتى أو لكي afin d'évaluer leur opinion dans la société حتى نتمكن من تقييم آرائهم داخل المجتمع. B. En Algérie, l'école est gratuite pour que tous les enfants puissent s'instruire. في الجزائر المدرسة مجانية لكي يتمكن جميع الأطفال من التعلم. C. Une campagne de vaccination a eu lieu dans la région de peur que l'épidémie ne soit propagée. حملة تلقيحات جرت في المنطقة خشية أو خوفا من انتشار الوباء. D. La cigarette a été interdite sur les lieux publics afin que la santé des non-fumeurs soit protégée. التدخين أو السيجارة تم منعها في الأماكن العمومية كي نحافظ على صحة غير المدخنين. Le village a été raccordé à l'eau courante. تم ربط القرية بالماء الجاري pour que ses habitants bénéficient de cette matière vitale et indispensable حتى يستفيد سكانها من هذه المادة الحيوية والتي لا يمكن الاستغناء عنها. Mon avis en quelques lignes. رأيي في بضعة سطور. Tes camarades souhaitent monter une pièce théâtrale sur l'entraide et la solidarité. زملاؤك أو رفاقك يرغبون في تركيب قطعة مسرحية عن التضامن والتعاون فيما بينهم. Rédige un dialogue dans lequel tes camarades et toi exprimerez votre point de vue. اكتب حوارا من خلاله تعبر أنت وزملاؤك عن وجهة نظركم. أدخل أو استعمل الظرفية التي تفيد الهدف. إليكم محاولة، وكل تلميذ يمكن أن يتعاون مع زملائه لكتابة حوار مماثل. Amin, nous devons être solidaires pour que nous garantissions un soutien aux gens en cas de difficulté. يجب أن نكون متضامنين لكي نضمن مساعدة للناس الموجودين في حالة أو الذين لديهم صعوبة. علي: Oui, tu as raison. نعم، معك حق. La solidarité est nécessaire afin que nous nous sentions entourés et encouragés. معك حق. التضامن ضروري حتى نحس أننا محاطين ونتلقى التشجيع. Nabil: Il faut apporter de l'aide et soutenir les plus faibles de crainte de voir le nombre de démunis s'accroître. يجب أن نقدم العون والمساعدة للضعفاء خوفا من تنامي أو ارتفاع عدد المحتاجين أو المعوزين. Amin: Il est donc indispensable que les hommes s'aiment entre eux et s'entraident. إنه إذن ضروري أن يقوم الناس بالتعاون فيما بينهم والتآزر. في الأخير وفي نهاية هذا الدرس نتمنى للجميع حظ موفق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.